Woi, telu. Baru bangun itu apa nih? Kunang-kunang. Singgih, Ratu Ida Dané, para uleman titiang sinareng sami, titiang nyelang galah Ida Dané sinareng sami abosbos. Om Swastiastu. Kapertama pisan, majeng ring linggih Ida Dané Jero Mangku sinareng sami sané dahat suciang titiang. Angga prajuru adat sané sampun prasida utawi ledang rauh samangrahinané mangkin sané kasumayang titiang. Angga puri, angga jero, naler angga jeroan sané subakti titiang. Pamekas semeton uleman titiang sinareng sami sané tan sida antuk titiang nyarca siki kalih sané banget tresna sihin titiang. Kaping ajeng, lugrayang titiang ngunggahang atur pinaka panyaladi utawi ngwalanin keluarga ageng ring jeroan iriki, dagingnyané ngaturang parama suksmaning manah antuk kaledangan Ratu Ida Dané uleman sinareng sami sampun prasida rauh nagingin sakadi pangabdin titiang ring jeroan iriki, rikanjekan titiang ngwéntenang acara upakara manusa yadnya pawiwahan. Menawi Ida Dané uleman sinareng sami sampun pada sauninga, sané mawiwaha puniki Gusti Ngurah Bayu kasarengan Ni Luh Erna, sané kamargiang titiang ring rahinané mangkin puniki. Kaledangan Ratu Ida Dané uleman sinareng sami sampun prasida rauh, satmakannyané sampun mapaica puja astuti utawi doa restu. Dumugi malarapan antuk doa restu saking Ida Dané, grahasta asrama sané kamargiang olih sang dampati sareng kalih prasida mamargi antar, rahajeng rahayu labda karya, sida sidaning don, langgeng nglantur pawekas. Wantah parama suksma aturang titiang pamekas majeng ring Ida Dané, para uleman sinareng sami ring galah sané mangkin titiang. Galah sané mangkin puniki iring titiang magarapan tunasan titiang karya, aturang titiang karya, nyangkepin piranti upakara sané pacang kaanggo ring rahinané mangkin sampun prasida nyarik utawi puput. Nah, duaning sapunika Ratu Ida Dané, menawi puniki sampun galah, selanturnyané Ratu Ida Dané, para uleman sinareng sami, pacang iring titiang ngunggahang samatra, ngrayunan utawi ngajeng. Majeng ring linggih dané jero mangku, angga prajuru, angga puri, angga jero, angga jeroan. Tunas titiang ledang ngambil genah iriki ring sarén sané baler, naler sari Balé Dangin. Semeton titiang sané tiosan ledang ngrauhin iriki ring sisi kauh. Ledangan pisan Ratu Ida Dané, wantah genah sané matiosan. Indik daging sané prasida katur wantah pateh. Wus punika Ratu Ida Dané, wus Ida Dané uleman sinareng sami ngunggahang samatra, ngrayun utawi ngajeng. Tunas titiang ledang mangda masandekan riin utawi malanjaran sané kengin ngunggahang wedang pacang katuran wedang riin, wau raris aturan titiang acara bebas. Wantah parama suksma aturan titiang antuk ledang Ratu Ida Dané uleman sinareng sami. Nglantur raris indik kaledangan inggihan pasuéca krama istri, malih jebos pacang sanggra titiang ring jeroan iriki, risampun Ida Dané uleman sinareng sami pada rauh ring puri, ring jero, ring jeroan, suang-suang. Ratu Ida Dané, uleman titiang sinareng sami, ring galah sané mangkin puniki nénten lali titiang ngunggahang atur, menawita ring sajeroning panyanggra sapangrauh Ida Dané, genah naler basa wasita saking angga jeroan iriki mekas titiang pinaka panyeladi majanten kirang utawi nénten manut ring sajeroning pikayun, ring sajeroning ajnana, banget titiang nglungsur agung rena sinampura. Inggih, amunika atur panyanggrahan titiang pamekas majeng ring Ratu Ida Dané pada uleman sinareng sami, sané mangkin galah aturang titiang. Pinaka sananing atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, galah katur. Ini kan duri di belakang aman. Kebon. Mengkereg. Tabrak teraknya nah. Eh, isi kacang sih ya dong. Sing, sing, sing. Sing, nah.